Merhabalar. Balgamınız ve öksürüğünüz mü var? Hemen bir çay tarifi verelim. Andız otunu 5 dakika kaynatıyorsunuz. Andız otu kaynadıktan sonra üstüne gül atmini ekliyorsunuz. 5 dakika demliyorsunuz. Daha sonra sabah aç karnına ve akşam yatmadan önce 21 gün boyunca bu çayı kullanıyorsunuz. Allah'ın izniyle ne öksürüğünüz kalır ne balgamınız kalır. Sağlıklı günler diler, şifalar olsun deriz. Hoşça kalın.